croeso nôl. Bore da. Trydydd sesiwn yn barod o'r Can't believe ymholiad yma. Mae'r amser wedi hedfan. Felly, diolch yn fawr I bawb sydd wedi cysylltu mewn rhyw ffordd yn ystod yr wythnos gyda'ch gwaith arbennig. Mel, Well, aethon ni unrhyw beth mewn? apologies for my non-Welsh, but we have had some lovely work sent in from particularly e-sgol Sant in Maesteg, I think it is. We have loved seeing your work on social media. It has been brilliant. We've loved seeing what you've been getting up to in class with the, well, I think it was the equipment list quiz that you did and some other bits and pieces. So, da iawn, well done, good job. Ie, da iawn fyna. Hefyd, geithon ni dulliau mewn, dulliau ffantastig. A mae dyn ni un enghraifft fan hyn. Felly, gallwch chi weld o'r enghraifft yma bod y person yma wedi defnyddio gorchmynion, bod y dull yn glir, cam wrth gam, ac yn rili hawdd I ddilyn. Felly, pwy bynnag danfonodd hwn mewn, please cysylltwch, achos ni eisiau rhoi clod I chi, mae'n wych. A hefyd, beth o'n i'n hoffi, maen nhw wedi tanlinellu y gorchmynion. They've underlined the commands. Oh yes, that is very good. Very good. Da iawn I nhw. Felly, please, trwy gydol hwn, danfonwch mewn unrhyw waith I chi'n neud yn ystod yr wythnos, achos ni wir yn hoffi gweld beth I chi'n neud yn eich ddosbarthiadau. Felly, beth I ni'n mynd I neud heddiw? Wel, mae dyn ni ymwelwyr wrth gwrs, mae dyn ni helpwyr, diolch. O Ysgol Bro Morgannwg, dod I helpu ni, felly, a ydych chi eisiau dweud helo wrth bawb? Helo! Helo! A mae rein, chi'n barod, chi'n mynd I weithio'n galed gyda ni heddi. Maen nhw'n mynd I wneud yr arbrawf, felly chi wedi dod i'r sesiwn really cyffroes, okay? Chi'n mynd I wneud yr arbrawf, a hefyd chi'n mynd I cofnodi canlyniadau lawr, a ni'n mynd I ddangos rein I bawb yn ystod y sesiwn. Ydy hwnna'n okay? Ie. Fantastic, maen nhw'n edrych yn barod I fynd, felly chi eisiau mynd draw fan hyn am ychydig a neu galwch chi nôl nes ymlaen. Felly, diolch I nhw. Heddi, dyma'r tref, okay? Felly, ni'n mynd I edrych ar y dull, achos cofiwch, dyna beth wnaethon ni adael chi I gwblhau erbyn heddi, okay? A chi newydd weld un o'r enghreifftiau yn cael ei ddanfon mewn. Wedyn, ni'n mynd I symud ymlaen I rhan really cyffroes. Ni'n mynd I wneud yr arbrawf craterau I ni wedi bod yn adeiladu fyny at trwy'r wythnosau. Felly, really cyffroes, chi'n mynd I wneud hwn yn eich ddosbarthiadau a bydd y disgyblion o Bro Morgannwg yn wneud yr arbrawf yn y stiwdio gyda ni hefyd. Okay? Ond wrth gwrs, wrth I chi wneud yr arbrawf, byddwch chi yn casglu eich canlyniadau. A bydd angen I chi defnyddio tabl canlyniadau I wneud hynny. Felly, gobeithio chi wedi ysgrifennu eich dull fel ddwedes I, a ni wedi wneud ein gwaith catre, a mae dyn ni enghraifft o'n dull ni nawr fi eisiau ddangos I chi ar y sgrin. Felly, jyst cwpl o bethau fi eisiau I tynnu'ch sylw at fan hyn. Gallwch chi weld bod ni wedi rhifo'r camau, bod popeth yn edrych yn glir ac yn dilyn trefn. Bod y gorchmynion fyna wedi lliwio'n gwyrdd, coch, melyn, chi'n gallu gweld nhw ar y sgrin, bod rheina yn glir ac yn dechrau pob cam fel bod e'n glir beth yn union mae rhaid I ni wneud. Okay? Felly dyna chi enghraifft o'r dull. Byddwn ni yn defnyddio'r dull yma wrth gwrs wrth wneud yr arbrawf nes ymlaen. Ond, cyn wneud yr arbrawf, okay, bydd rhaid ni stopio am funed, achos beth sy'n really bwysig yw I gael tabl canlyniadau sy'n mynd I alluogi ni I cofnodi ein data mewn ffordd trefnus I sicrhau bod ni'n gallu wneud rhywbeth gyda'r data wedi'r arbrawf. Felly, pwysigrwydd tabl canlyniadau? Wel, yn gyntaf, mae'n rhaid bod pawb yn gallu ddeall y tabl. Mae tabl yn ffordd da o cyfathrebu, communicate, eich data. Okay? Mae hefyd yn ffordd da o ddangos cymariaethau. Okay? A hefyd, mae'n gadael ni weld patrymau. Felly, ni gallu gweld yn really glir mewn tabl os oes patrwm yn ein canlyniadau. Ond weithiau, cofiwch, dyw'r data falle ddim yn dilyn y trefnu ni'n disgwyl. Weithiau ni'n cael pethau sydd ddim cweit
yn gweithio, a os oes canlyniad sydd ddim yn dilyn yr un trefn, ni'n galw hwnna'n canlyniad afreolaidd neu anomaly yn Saesneg. Felly mae tabl yn gadael i ni i weld os oes canlyniad afreolaidd. Felly, dyma chi tabl ar eich sgrin nawr. Okay? Rili bwysig, yn y golofn gyntaf, dyna lle mae'r newidyn annibynnol yn mynd. Okay? A dyna ni, fel magic fyna yn ymddangos ar y tabl, mae'r newidyn annibynnol, sef y pêl yn yr arbrawf yma. Cofiwch, dyma beth i chi'n newid pob tro, felly mae hynny'n mynd yn y golofn gyntaf. A allai weld fyna, mae ydych chi'r pêl tennis, pêl golf, pêl ping-pong a marblen. Nawr, falle bod rhai ohonoch chi sy'n gwylio hwn yn ofalus yn sylwi mae yna cwbl o resi ar goll ar gyfer eich dwy bêl ychwanegol. Felly, pryd chi'n dod i wneud eich tabl, cofiwch i gynnwys 2 res ychwanegol ar y gwaelod ar gyfer eich peli ychwanegol. A fi'n credu, os ni'n mynd draw at Mel, mae gan Mel draw fyna 6 bêl o flaen hi. So beth yw'r 2 bêl ychwanegol dyn ni, Mel? What are the 2 extra balls we decided on? So we are going for a play ball, nice and light. And we've got a bouncy ball there as well. Ardderchog. Felly, yn eich tabl canlyniadau, diolch Mel, yn eich tabl canlyniadau, chi'n mynd i ychwanegu lle ar gyfer, wel, i ni, y pêl chwarae a'r pêl bownsio hefyd. Okay? Reit, felly, symud i ffwrdd o'r newidyn annibynnol, ni'n mynd i symud ar draws y tabl nawr i'r colofnau nesaf. Dyna ni. Okay? Felly, yn y colofnau yma, mae'r newidyn dibynnol. A gallwch chi weld fyna, mae yna 2 teitl mewn ffordd. Ar y top, mae y diameter y crater. Okay? Dyna'r teitl dros bopeth. A gallwch chi weld, ni wedi rhoi unedau, sef centimetrau, mewn cronfachau fyna. Felly mae'r unedau yn mynd yn y teitl ac nid yng nghorff y tabl. Wedyn, o dan hwn, mae gollyngiad 1, 2 a 3, neu tro 1, tro 2, tro 3. Mae'n bwysig mewn unrhyw ymchwiliad, unrhyw arbrawf, bod chi'n gwneud popeth 3 gwaith. Okay? A byddwch chi'n dod yn gyfarwydd â hyn wrth i chi symud ymlaen yn enwedig i ysgol uwchradd. Okay? Felly, mewn tabl canlyniadau, mae gan y newidyn dibynnol 3 colofn ar gyfer pob tro. Okay? Chi'n mynd i ailadrodd 3 gwaith. Ac wedyn, mae yna golofn bach ar ben ei hunan fyna ar y diwedd, a dyma'r golofn lle chi'n mynd i roi'r cyfartaledd, y cymydr, yr average. Okay? Achos gyda'r canlyniadau ar gyfer pob gollyngiad, mae angen i chi gymryd cymydr, average, o'r 3 canlyniad. Felly, mae reina mynd i fynd yn y golofn ola. Peidiwch â phoeni am y cymydr am nawr, okay? Mae hwn yn rhywbeth gallwn ni edrych ar nes ymlaen. Ond mae rhaid i chi roi yn eich tabl yn barod cyn i chi wneud eich arbrawf. Okay, felly, fi'n credu mae disgyblion Bro Morgannwg yn dod nôl mewn achos mae bron yn barod i chi wneud rhywbeth. Ydych chi'n barod? Ie. Ydych? Right, ffantastig. Felly, be ni'n mynd i wneud nawr? Ni'n mynd i rhoi 10 munud i chi i gwblhau eich tablau, os yn bosib. Okay? 10 munud. Mae rhai ohonoch chi gyda taflenni gwaith hefyd i'ch helpu chi, a mae yna geirfa ar gael ar y taflenni i helpu chi fyna gyda'r tabl. Cofiwch, mae rhaid i chi gadael lle ar gyfer y 2 bêl ychwanegol. So, cofiwch chi ychwanegu'r colofn y resi ar gwaelod y tabl ar gyfer rhain. A cofiwch, mae'r uned, sef centimetr, dim ond yn mynd yn y teitl ac nid yng nghorff y tabl. Felly, fi'n credu ni'n barod i fynd. Ydych chi'n barod? Ydych. Ydych? Right then, felly,
beth fi eisiau chi wneud yw ar eich sgrin mae yna QR code, a os ydych chi yn cwblhau y gwaith yma, gallwch chi sganio'r QR code a danfon unrhyw waith chi wedi wneud mewn ato ni, a mae yna hefyd pethau eraill gallwch chi cael mynediad at trwy hynny. Okay? Felly, 10 munud i chi fynd ati ac i gwblhau eich tablau. Ni'n barod? Barod. Fi'n credu bod rhain yn barod, bant â ni.
Croeso nôl. Ni wedi cael cyfle i greu ein tablau. Cofiwch, os nad ydych chi wedi cael yr amser i wneud eich tabl o fewn y 10 munud, cymrwch yr amser i wneud hynny cyn symud ymlaen i wneud eich arbrawf. Ond fi eisiau dangos darnau o waith chi wedi llwyddo i wneud fan hyn ardderchog. Felly, mae dyn ni un fan hyn, ddim yn siŵr os gallwch chi weld, ond da iawn ti am gofio i roi centimetrau yn y teitl ac nid yng nghorff y tabl. Mae hwnna'n rili bwysig. Felly da iawn am ni, a really taclus, ardderchog. A wedyn, hyfryd, un arall fan hyn sydd yn edrych yn wych. A da iawn am gofio i rhoi y peli ychwanegol. Da iawn ti am gofio hynny. Ar y gwaelod mae dyn ni pel chwarae a pel bownsiog fel y ddwy ychwanegol ar gwaelod y tabl. Felly, ni'n barod i fynd ati nawr i wneud yr arbrawf. Chi'n gyffroes? Chi'n aros i wneud yr arbrawf? Ni wedi bod yn aros yn cwpl o wythnosau nag i ni wneud y rhan cyffroes yma. A gobeithio i chi'n cyffroes yn eich dosbarthiadau ysgol hefyd. Felly, chi eisiau mynd draw tuag at Mel gyda'ch daflen, gyda'ch tabl, oherwydd mae angen eich tabl nawr wrth i chi wneud eich arbrawf, mae angen i chi cofnodi eich canlyniadau wrth gwrs. Felly, gallwch chi weld mae Mel a'r disgyblion draw fyna yn barod gyda'r offer wnaethon ni ddefnyddio, wnaethon ni ddangos i chi reit nôl yn sesiwn 1. Felly, fi'n gallu gweld fyna'r hambwrdd, mae ydych chi'r rydyll, y peli fyna mewn rhes hyfryd o flaen. Chi'n gallu gweld pob un y 6 pel fyna, blawd, powdr coco, prenau mesur ac hefyd ffon fedr. Nawr, i ni yn wneud yr arbrawf yma heddi ar ben bwrdd, jyst fel bod chi'n gallu gweld popeth y digon clir ar camera. Ond ni'n awgrymu, pryd ych chi'n wneud hwn yn eich ysgol, yn eich dosbarthiadau, bod chi'n wneud e ar y llawr i sicrhau bod y ffon fedr ddim yn rhy uchel i chi ymestyn i ddal y pel lan at fyna. Felly mae Mel yn gallu ddangos yna. Mae'r ffon fedr... I think it might be a bit too tall for me. Falle Mel. Drian. Felly, pryd chi'n dal y ffon fedr lan ar bwrdd, wrth gwrs mae'n eitha uchel, ond newch hwn ar y llawr yn eich dosbarthiadau. Felly, ni'n mynd i profi ein dill nawr i weld os mae hi'n dill da, digon clir ac yn rwydd i ddilyn. Peidiwch y phoeni, ni ddim yn mynd i wneud yr holl beth, neu bydd hwnna bach yn ddiflas i weld ni yn cael yr holl hwyl fan hyn yn y studio. Ni'n mynd i wneud hwn ar gyfer y bel gyntaf yn unig, i sicrhau bod chi'n gwybod yn union beth i chi wneud, ac i atgoffa chi wrth gwrs hefyd. Felly, fi'n mynd i ddarllen trwy'r dill, a chi'n barod i ddilyn y dill yn ofalus, a newn ni gael set o ganlyniadau ar gyfer pel tennis. I might need a bit of help with the hyfryd. So, newn ni helpu Mel gyda'r cyfreithiadau yn Gymraeg a Saesneg hefyd. Felly, cam 1. Llenwch hambwrdd crwn gyda haen o flawd sy'n 2 centimetr o ddyfnder. It's quite heavy, should we do it together? Felly, maen nhw'n mynd i helpu i'w gilydd fan hyn. Cofiwch, lot o gyfle fan hyn i chi weithio fel tîm yn eich dosbarthiadau. I think we might make a mess. Cofiwch llien bwrdd hefyd ar y llawr, os chi'n cofio i wneud hwn ar y llawr. Jyst rhagor, mae bach o blawd yn mynd drosto, ond mae blawd yn ddigon rwydd i tacluso i cael gwared a beth bynnag. No mess here, we're all okay. Right, should we get the ruler and give it a smooth? Is that next? Oops. Felly cam 2, llyfnhewch yr arwyneb gyda ffren mesur. Felly cymrwch pren mesur. And let's give it a bit of a smooth. Good job. Oh, lovely. We've done a good job there. Can I have a turn? Is that all right? I'm just going to do it like that because I think we might lose it all. How's it looking, guys? Is that all right? Hyfryd. Want to have a turn? Mae'n dechrau edrych fel y lleuad. He's doing a good job here. Da iawn ti. Hyfryd. Cymrwch eich amser, mae hynny'n ffain. Na ni. Mae Mel yn hoffi cael tro hefyd, gweld. Dim just y plant. Dyna ni. Ardderchog. Thanks, diolch. Reit. Cam 3, ydych chi'n barod? Ie. Trwy dyllwch, sif yw hwnna,
Haen denau o bowdr coco ar ben y blawd. Felly haen denau ar ben y blawd. O, da iawn. Techneg da, jyst i hynna. Very good. Should we go all the way around? Da iawn, I should say. This is excellent. Be chi'n meddwl? Dwi'n dechrau edrych fel y lleiad? Should I have one more turn on this side? Ydy? Gwych. O, mae arogl hyfryd o'r powdr coco. Are we making a mess? Is it okay? Is Rhi going to be mad? Da iawn. Peidiwch â phoeni os mae'n mynd ar y bwrdd, mae'n ffain. Okay. Ydych chi'n barod ar gyfer y cam nesaf? Reit, dyma'r rhan byddwch chi yn gweld lot yn haws yn neud ar y llawr. Daliwch ffon fedr yn vertigol wrth ymyl yr hambwrdd gan sicrhau bod un pen yn cyffwrdd y bwrdd. Reit, oedden ni'n gallu ymestyn reit lan i ben fyna. We're tall. Hyfryd, da iawn. Okay. Reit, rhif 5. Daliwch y bêl dennis 1 medr uwch ben yr hambwrdd gan ddefnyddio'r ffon fedr fel canllaw mwyn sicrhau prawf teg. Nawr, really bwysig, gyda'r ffon fedr neu'r tap mesur, beth bynnag chi'n defnyddio, cofiwch, mae'n rhaid bod chi'n gollwng y bêl o'r un uchder pob tro. Os nad oes ffon fedr gyda chi, ond mae rhywbeth arall, felly unrhyw ffon, ond bod chi'n gadael y bêl i gwmpo'r un uchder bob tro, mae hynny'n wych. Okay? Reit, sy'n credu ni'n barod? Golltangwch y bêl dennis i mewn i'r hambwrdd. Waw, edrychwch ar y crater enfawr yna. Da iawn chi. Tynnwch y bêl allan o'r hambwrdd yn ofalus. Dyna pwynt 7, okay? So chi wedi tynnu'r bêl allan. Right. Rhif 8, mesurwch ddiamedr neu lled y crater yn gywir gyda ffren mesur a chofnodwch y data yn eich tabl. Are we going all the way across that double crater, do you think? O, ie, lan i chi. Okay, felly, penderfynwch sut ych chi'n mynd i mesur y crater a cadwch yr un techneg pob tro. 12. 12? Waw, mae hwnna'n crater enfawr! Waw, da iawn! Cofnodwch hynna mewn tabl felly, okay? So, cofnodwch y data yn eich tabl, felly mynd draw at eich tabl canlyniadau nawr, ac wrth pêl tennis, chi'n mynd i ysgrifennu 12 fyna. Cofiwch, does dim angen ysgrifennu 12 centimetr oherwydd mae'r centimetr barod yn y teitl. OK, paratowch yr arwyneb eto gyda ffren mesur. Felly, smooth. Na fe, llyfnhewch. Oh, lovely. Na fe, so neis ac yn araf. Really perfect. Na fe. Perfect. And then shall I do this? Da iawn. Smells so good over here. O, braen ni cael siocled poeth ar ôl hwn, fi'n credu. Mel, beth chi'n meddwl? Hot chocolate after this? I think so. O, arogl hyfryd. Reit, OK. Mae cam 10 nawr yn ddweud, ailadroddwch camau 5 i 9 ddwy waith eto fel bod gennych 3 set o ddata ar gyfer pêl tennis. Nawr cofiwch, dydyn ni ddim angen ysgrifennu'r dull allan eto, ni jyst angen rhoi mewn bod ni'n ailadrodd y camau ni newydd wneud. Felly, chi'n mynd i ollwng y bêl tennis na? Chi'n barod? Woo! That's a good one. Craterau enfawr gyda'r pêl tennis fan hyn. Reit, felly mesurwch diamedr y crater. Chi wedi cymryd y bêl allan yn ofalus, hyfryd. Let's do this one. Fi'n credu bod nhw'n gwybod beth i wneud nawr. Okay. A fi'n credu hefyd bod y dull yn ddigon clir bod nhw'n mynd i wneud union yr un peth pob tro i sicrhau canlyniadau cywir ond hefyd prawf teg wrth gwrs. 9 centimetr y tro yma, okay, tro hon 9 centimetr, felly ni'n ysgrifennu hwnna lawr yn yr ail golofn, sef tro 2 neu gollyngiad 2. Da iawn. A wedyn, oes amser dyn ni'n neud e unwaith eto. Just unwaith eto, okay? Cofiwch ni'n neud hwn 3 gwaith i bob bêl. Na fe, fy'n gwybod yn union beth i wneud. I think we've got a job. Taking this very seriously. Yeah. Excellent. Hyfryd. There we go. A mewn chydig o funudau byddai draw i chi wrth gwrs yn eich ddosbarthiadau i wneud hwn. We are definitely not making any mess over here.
OK. Felly, yr un ola, ydych chi'n barod? Oh, am I covered in it? It's on my face. Apparently it's on my face. It's all fine. We're all going to be okay. OK, so yr un ola gyda'r pêl tennis. Barod, gofynnwch y bêl. Woo! It went off! Don't worry, I'll get it. Lot o hwyl yn y studio fan hyn yn neud hwn, felly gobeithio chi'n cael yr un maint o hwyl yn eich dosbarthiadau. Ni wedi colli marblen fi'n credu sydd wedi rolio i ffwrdd. Bounce ball, actually. O, pêl bownsio, na fe. Newn ni gasglu hwnna mewn ychydig. Felly, oeddech chi wedi mesur? I think we're looking at 8.5 this time, 8.5. O, 8.5. 8.5, hyfryd, nice. OK, 8.5 centimetr y tro hon. Felly cofnodwch popeth yn eich tabl ardderchog. Ac wedyn cofiwch mae yna golofn wedyn ar gyfer cyfrifo eich cymydr. Os oes amser gyda chi gyfrifo cymedrau yn ystod y sesiwn na, gwych, ond jyst nodyn i chi, gofynnwch i'ch athrawon sut hoffen nhw chi i gyfrifo eich cymydr. Newn ni ddod nôl at hwnna beth bynnag, ond os nad oes amser, dyma'r golofn i adael am nawr. Felly, bron draw i chi, chi'n mynd i cael 20 munud i ddechrau eich arbrawf a gweld os gallwch chi orffen o fewn yr amser, ond cofiwch, does dim ots os na, okay? Mae ddigon o amser gyda chi, ond 20 munud ni'n mynd i rhoi yn ystod y sesiwn yma. Defnyddiwch y dull sydd lan ar y sgrin os hoffech chi, neu yr un wrth gwrs i chi wedi ysgrifennu i wneud yr arbrawf yma. Cofiwch i ail-adrodd pob bêl tair gwaith. Defnyddiwch Padlet, mae yna QR code fyna Padlet i chi i ddanfon unrhyw waith ato ni. Fyswn ni'n caru gweld fideos o'ch chi yn gadael i'ch bêl i gwmpo ar y lleiad. Oedd hwnna'n hyfryd. A gyda'r cymydr, fel dwedais i, gallwch chi adael hwnna os nad oes amser. Felly, ni'n mynd i wneud yr arbrawf fan hyn, a mae'n draw i chi i wneud eich arbrawf yn eich dosbarthiadau. Pob lwc, 20 munud, bant â chi!
Wel, croeso nôl. Wel, geithon ni lot o hwyl gyda Mel fyna hefyd, yn dyfe? Yn creu'r craterau ar y lleiad, a hefyd, mae'n rhaid i fi ddweud, chi'n edrych lot yn well nawr, achos roedd y powdr coco a'r blawd wedi mynd dros eich gwisg ysgol, ond peidiwch â phoeni gatre, yn eich ddosbarthiadau, oherwydd mae'n dod bant yn rili rwydd, felly peidiwch â phoeni. Nag yw hwnna'n iawn? Chi'n edrych yn neis ac yn lan unwaith eto. A hefyd, gyda'ch canlyniadau, rhywbeth wnaethon ni sylweddoli yw, falle bod angen ychwanegu powdr coco pob tro i helpu gweld y craterau, felly mae hwnna'n rhywbeth wnaethoch chi addasu gyda'r dull fyna, so rili da. A hefyd, gyda cwpl o'r peli, geithoch chi dwbl crater, yn dyfe? Felly beth wnaethoch chi penderfynu? Efe mesur dros y 2 crater? Reit, felly beth bynnag ych chi'n penderfynu wneud, os ych chi'n mesur yr 1 crater, neu os mae'n bwnsio dwywaith a chi'n mesur yr holl lled, mae hwnna'n iawn, ond bod chi'n cadw'n gyson pob tro, fel wnaethoch chi. So, ffantastig fyna. Wel, well i ni weld eich canlyniadau. A fe dyma nhw. Hyfryd, felly, mae'r tabl fan hyn wedi llenwi, yn edrych yn hyfryd, ac ar y sgrin i chi fyna, da iawn i'r rhai sydd tu ôl y camera fan hyn yn wneud y gwaith caled. Felly, wedi llenwi'r tabl hyd yn hyn gyda beth wnaethoch chi mesur. A fi'n gweld hefyd bod chi wedi dechrau gweithio allan y cymedrau, ar gyfer pêl tennis a'r pêl golf. Nawr, ar gyfer y cymedrau, peidiwch â phoeni am rhain eto. Mae lan, wrth gwrs, i'ch athrawon sut i'ch chi'n mynd i wneud rhain. Neille i'r centimetr agosa, neu falle pwyntiau degol i'r milimetr agosa. Mae e lan i chi yn eich ddosbarthiadau ac i'ch athrawon sut i'ch chi'n fynd ati i wneud eich cymydr. Ond jyst i sicrhau bod chi yn gwybod, beth chi'n wneud yw chi'n adio i fyny eich mesuriad ar gyfer gollyngiad 1, adio mesuriad gollyngiad 2, adio mesuriad gollyngiad 3 i gael cyfanswm, a wedyn rhannu hwnna gyda 3 oherwydd mae yna 3 tro neu 3 gollyngiad. A chi'n gallu gweld ar y sgrin fyna bod ni'n pwyntio at hwnna i'ch helpu chi. Felly, fi eisiau clywed oddi wrthoch chi nawr, beth wnaethoch chi ddarganfod? So, pa bêl nath greu y crater mwyaf? Pêl tennis. Pêl tennis, da iawn ymateb mewn brawddeg llawn fyna ardderchog. Felly, y pêl tennis creuodd y crater mwyaf. A beth amdano ti? Beth am y crater lleiaf? Benig, da iawn chi. Dyna beth geithoch chi wrth wneud yr arbrawf, ond falle yn eich dosbarth chi wedi cael canlyniadau gwahanol. Mae hynny'n ffain. Cofiwch dyma pwrpas wneud yr ymchwiliad yma i weld pa fath o ganlyniadau rydyn ni'n cael. Ac os ydych chi'n cael canlyniad afreolaidd, anomaly, siŵr o fod yn eich tabl bydd hynny yn edrych yn amlwg a gallwch chi anwybyddu hwnna yn eich cymydr. Ymddeich athrawon yn gallu helpu chi gyda hwnna. Nawr, does dim llawer o amser ar ôl yn y sesiwn yma, felly ni'n mynd i arwain chi nawr at y slaid yma lle byddwch chi'n ysgrifennu eich casgliad. Peidiwch â phoeni am wneud hwn yn ystod y sesiwn heddi. Fi'n siŵr bod nifer ohonoch chi angen mwy o amser ar gyfer eich arbrawf. Ond bach o gymorth fan hyn i chi edrych ar pryd chi'n dod at wneud hwn. Mae dyn ni 3 rhan fan hyn. Y rhan gyntaf fyna yw sut i cael ateb da, felly da iawn chi disgyblion fan hyn am roi ni enghraifft gwych fyna o sut i cael ateb da. Wedyn, os chi eisiau gwella hynny, felly ateb gwell, edrychwch ar y rhan melyn fan hyn, lle mae cwpl o awgrymiadau ar beth gallwch chi wneud i'ch ateb i wella fe. Felly cymharu canlyniadau efallai. Ac wedyn, yn y trydydd golofn, y rhannau gwyrdd a glas fyna, dyna sut gallwch chi ysgrifennu casgliad gwych. A fi eisiau jyst tynnu sylw chi at y rhan data. Felly, os ydych chi yn cynnwys data yn eich ateb,
bydd hynny yn helpu creu ateb really da, gwych wrth gwrs. Felly, os fi jyst yn gofyn chi falle, gyda'r pêl tennis nath creu y crater mwyaf, beth oedd y cymydr pêl tennis? Beth oedd cymydr y diameter? 9.8. 9.8 beth oedd e? 9.8 centimetr fe? Centimetr ti wedi ysgrifennu fyna ardderchog, felly 9.8 centimetr. Oedd hwnna'n eitha fawn, nag oedd e? A beth amdano ti? Y pêl ping-pong nes ti ddweud oedd y crater lleiaf, felly, ble mae'r un ping-pong? Dyma fe, felly beth oedd cyfartaledd cymydr y pêl ping-pong? 4. 4 beth? Centimetr, da iawn chi, okay? Felly, os ydych chi yn rhoi data mewn i'ch casgliad, mae hwnna'n creu casgliad gwych. Okay, felly tro nesaf, cyfle i chi i ysgrifennu eich casgliad, okay? A hefyd mae yna sgrin fan hyn yn dangos chi tasgau grymusol trawsgwricwlaidd, sori, oedd hwnna bach o llongeg, trawsgwricwlaidd, okay? Felly mae yna enghreifftiau fyna allwch chi wneud llythrennedd, rhifedd ac wrth gwrs tasgau digidol. A fi jyst eisiau tynnu sylw chi cyn i ni fynd at y 4 diben. Nawr, mae'r ymholiad yma yn gyfoethog iawn o rhan y 4 diben, a ni jyst wedi cofnodi cwpl o bethau fan hyn, jyst i wneud chi'n ymwybodol bod yr hyn i chi wedi bod yn wneud yn bwrw llawer iawn o'r agweddau yma. Felly mae hwn ar gyfer chi os hoffech chi ddefnyddio hwn, wrth gwrs. Okay, felly, erbyn tro nesaf, hoffwn i chi i greu eich casgliad. Cofiwch wrth gwrs i wneud eich tabl ac yr arbrawf cyn hynny. Okay? Mae Padlet fyna i chi i danfon unrhyw waith mewn ato ni. Cofiwch i tagio SparkLab a e-sgol wrth gwrs, pryd ych chi'n rhannu gwaith. Sesiwn nesaf wedyn, byddwn ni'n fynd ati i creu graffiau. Okay? Felly ni'n mynd i tynnu'r data, mae defnyddio'r data a ni'n mynd i creu graffiau. Felly, sicrhewch bod papur graff ar gael yn eich ddosbarthiadau ar gyfer y sesiwn nesaf. Peidiwch y phoeni os nad oes papur, gallwch chi cael papur am ddim ar-lein, neu ni wedi bod yn edrych yn barod, a rwy'n credu ni'n mynd i ddanfon chi enghraifft trwy e-bost i chi, ni'n mynd i rhannu hynny, nag i ni? Ie, okay. Fi wedi cael nod fyna, felly ydyn ni yn mynd i rhannu hynny. A'r cyflwyniad, achos ni'n gwybod heddi roedd yna tipyn i chi wneud o fewn yr amser. Felly, chi'n mynd i cael popeth wedi cael ei ddanfon atoch chi i wneud yn amser eich hunan. Felly, fi'n credu, dyna ni am heddi. Mel, dyr yn ôl i ddweud hwyl fawr. Mae Mel wedi bod yn gweithio'n galed iawn heddi. Chi heb weld hi, ond mae'n mynd i tecluso nawr, fi'n credu hefyd. Felly, diolch yn fawr i chi am helpu ni heddi. Disgyblion, chi wedi bod yn ffantastig. A diolch yn fawr i chi wrth gwrs yn eich ysgolion am ddilyn ni trwy hwn. Ni'n edrych ymlaen at weld chi wythnos nesaf. Hwyl fawr!